Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beci óile beci kessú zoruri hóbor loiyóre aiccí báiyain ól onorálla bóliyóre. Mog báiyain amar Mog terrorist ókkole duwá mozlum Ruáingga báiyaindóre mari félai baade ARSA ye maijjé hoiyóre Mogor midiyar mazé endilla lekédde inor babote. Toi Mogor midiya ókkolor mazé ki hoiyé dé íno zanaiyum. Asól hákikot ki hoiyé dé íno onoráre zanaiyum añí. Yar baade aró kessú oinno oinno hóbora hóbori asé onorálla. Aziya tarík óilde 5 tarík Epril 2026, aziya din óilde roibar. Toi ziyán niki mamala óiye dé asé, yíanor babote hoibar abe kessú hotá onoráttu buzá foredde. Endilla añárar Arkanor Mongdur uttore ziyán niki Akboijja fara hoódde asé, yíanor mazé táke dé endilla duwá Ruáingga báiyain, ziínoré niki Mog báiyain amar Mog terrorist ókkole mari félai baade, Mogor ziín niki midiya, One Nation News ó, baade Arkan Bay News ó, Narinjara News ó, yar baade aró kessú soiya fán fán midiya hoó dé endilla aifán ó goijjé buijjóne. Íinor mazé e duwá Ruáingga báiyain ókkol íinoré ARSA ye mari félaiyé hoiyóre ARSA r ikká tuli diyé. Buijjóniya? Toi asolor mazé Mog báiyain amar Mog terrorist ókkole ítara nize mari baade, buijjóne, duniyar muúntu basibólla bóliyóre ítara nize ziyán hosúri goijjé dé asé, yíanoré duniyar muúntu ARSA r uore tuli dibólla bóliyóre ítara kucíc gorédde. Toi ze duwá Ruáingga báiyain mari félaiyé dé asé, éçe ezzonor nam óilde Muhámmod Salam, bafor nam óilde Abdul Amin. E Muhámmod Salam hoóidde bái íbar boyós 24 bosór, buijjóniya? Ar ezzonor nam óilde Muhámmod Yunus, bafor nam óilde Bocír Ahmod, buijjóniya? Toi ítara duní zonor babote Mogor midiyar mazé ki hoiyé dé, inde lamba lamba gorí beca beci dagabazi, dúkabazi, bodnam ókkol goijjé. Te tuñí lamba no hoi, hokkán hotá hoitó sá dé hoddé hoilé, Mogor Narinjara News, baade Arkan Bay News, One Nation News hoódde tinúar mazé goto guzori giyé dé Marec macor 27 taríkor din, endilla azinda thaimor mazé ze duwá Ruáingga báiyain nam dóijje dé añí onorá fotút dekódde, ítara duní zon bóle endilla isa mas fali de gudá asé duwá, gudár mazé giyé, te gudá mani ítara gudáre sóole de óbode eriya buzí faijjóniya, lekin ítara ar wapes no aiyé. Buijjóne, yar baade endilla Eprilor 1 taríkor din ítara duní zonor mora lac zibá niki asé dé asé ín faiyé, endilla ítarar ziyán niki fara asé dé asé, buijjóniya, fara loiyóre endilla 800, 900 mitar hañsé hañsé zagar mazé eriya, buijjóne, ítara duní zonor golattú haçi diya, gola haittiya, yar baade át baindíya, mani át zorái diyé dé eriya, buijjóne, ítarare gali goijjé. Te ar ítarar mora lac ziín niki asé dé asé, íin éçe faiyé, ar ítarare hoóde maroiya ziín niki asé asé, íin hoóde ARSA ín hoiyóre Mogor midiya ókkole hoiyé. Yar baade aró beca beci lamba cura furi kissá beca beci hoiyé dé asé. Lekin ehón asól hákikot faijja maincé ki hoiyé dé, fua íbar maa bafe ki hoiyé dé, buijjóne, onoráre ín zanaiyum, onoráre ziín niki hotá hoóidde asé, inor babote añí Monduttún hóbor loidde asé. Endilla social midiyat WhatsAppottún beci maincé añáre inor babote malumat diyé dé asé. Endilla aró añárar Ruáingga báiyain ókkolor beci beci bála midiya ókkolor mazé inor babote leikké dé asé. Bekkúnlattu tahakikot gorí luwat fagiyé dé asól hákikot eddoilla. Hákikot hondilla hoddé hoilé, goto Marecor 27 taríkor din ódode ítara duní Ruáingga báiyain duizon hoóiddiya, ítara duní zon edode gudár mazé giyé dé ói isa masor, buijjóniya? Toi ítarare Mog báiyain amar Mog terrorist ókkole ítarar zaga fara yíanor dhákor ziyán niki Mog báiyor gáñthi asé dé asé eriya, buijjóne? Yíanor torfóttu ítara duní zone dóriyoré logiyé goi, Mog báiye dóri logiyé goi dé, buijjóniya? Yar baade tarfor din e fuain duizon ziín niki hoóidde asé yá, ítarar ziín niki maa baf femili ókkol asé dé asé, ítara zehón górot no aiyé, mani ítara femili membar ziín niki asé dé asé, ítara zaiyóre Mog báiyor gáñthir mazé zaiyóre fusár goijjé goi. Yáni añárar duwá fuain ítarar nam endilla endilla. Toi ítarar ki hosúri faiyó dé, ítarar keén dé, en ten dhoilla bodhoilla suala sali zehón goijjé. Toi Mog báiyor torfóttu hoiyé dé bóle, no, ítarare hoóde añára dhakí dé, dóri ainní dé, yáni añárattu kessú suala sali asé, tahakikot goríbar asé ítarar uore. Toi suala sali goijjé baade añára ítarare eri di félaiyum hoiyóre Mog báiye nize baze already hoiyé dé asé. Buzí faijjó niya? Yar baade, mani ítara 27 taríkor din zadde hoilé 28 tarík, 29 tarík ítarar femili membarore fusár goijjé dóro naiya, buijjó niya? Toi fuain ínoré 2-3 din rakí baade Eprilor 1 taríkor din, buijjó niya? Ítara ze zagar mazé eçe mastar sáde asé, yáni ítarar farar hosín dhákottu, endilla ítara duní zonor mora lac ziín niki asé dé asé, íin Mog báiyain amar Mog terrorist ókkole mariyóre félai diyé goi dé eçe. Buzí faillá niya? Mog bagi dóri loi ze tahkikat gorí ítarar uore zalimi hórkot ókkol gorí mari félai di ítarare asolot. Buijjó niya? Yar baade Eprilor 2 taríkor din, Mog báñgi namor Mog terrorist ókkole ítarar fara ziyán asé uá, farar zibá niki zimmadar asé, íbar óite fuain inor maa baf ziín niki asé, ítarar óite dhahai baade beca beci dómki wagaira diyé, yáni tuáñrar fuaindóre añára ainní de no, Mog báñgi ainní de no, tuáñrar fuaindóre ARSA ye dóri loi giyé goi de. Buijjó né? Tuáñrattú endilla hoiyóre hámaka mani ki há foribó, kobul há foribó. Yar baade Eprilor mani 3 tarikor din eriya, buzí faijjó niya? E fara yíanor mazé endilla óto de Mog báñgir kessú oinno oinno mani membor ókkol zai baade farar zimmadaroré, maa bafor óitoré aró dhoilla boroilla bekkúnoré eriya, buijjó né? Hóde fuain iínoré maijjé de, hóde ARSA ye maijjé de, Mog báñgiye maijjé de no, en hoiyóre farailla maincóre bekkúnoré dómki wagaira diyé, yáni tuáñra yíanor ba yían kobul há foribó en hoiyóre dhoilla boroilla beci beci Mog báñgi ókkole dómki ókkol diyé hoódde zana giyé. Buijjó niya? Agor zodi tuáñra zodi añára ziyán hókum zanai de asé, tuáñrare ziyán niki añára hoidde asé, mani fuain iínoré añára maijjé de no, ARSA ye maijjé de, endilla no hoódde hoilé, tuáñrare farattú bair gorí diyum, bolke tuáñrar gura farare añára furat de felaiyum, tuáñrare aró marfit zai zulum gorim en hoiyóre Mog báñgiye beca beci dómki ókkol diyé hoódde endilla yó zana giyé. Buzí faijjó né ziya? Yar baade ítara Mog báñgi ókkole zendilla hobó houk, lekin asól hákikot ziyán niki asé de asé, yían honó hálotor mazé añzi no fare kiyólla, fuain iínor maa bafe already hoiyé de asé, farailla maincé hoiyé de asé, ar bekkúne hoi fare ítarare Mog báñgiye dóri loi ze Mog báñgiye maijjé de yían, ARSA hóde fati ibá yé, eçe honó ARSAr honó fati nái, ar ARSA hóde iíne musolmanor hotá bad do. Mog Murungor uddá no mare ítara. Buijjó né? Rohingyar ARSA hóde fati ibá loiyóre, awam pablik loiyóre honó baza nái. Buijjó né? ARSA ye ducmonoré mare de, ziín niki Mog báñgi namor Mog terrorist ókkol asé ehón Arkanor zominor mazé. Buijjó né? Taher ziyán obok báiyain ól, ehón hotá óilo de, already ítara fottek zone hoi fare de, ítarar family member Mog báñgir gáñthir mazé giyé thaimor mazé Mog báñgiye dóri loi giyé de yían ítara hoi fare. Ar dusára hotá óilo de Mog báñgiye nize baze hoiyé de ki, mani fuain iínoré añára dóri ainní de ói, añárattú kessú suala sali gora foré de, añára ítara eri de felaiyum de yían en hoiyóre ítara yían sóiyi. Buijjó né? Ar ítara dóri loi giyé de thaimor mazé nica fica dhoilla boroilla hái baade Mog báñgi namor Mog terrorist ókkole ítarar uore zalimi hórkot gorí, zulum goríyore ítarare mari felai de yían ó ítara sóiyi. Buzí faillá né ziya? Toi háir ziyán obok, Mog báñgi ókkole ehónor thaimor mazé buli hotá nái, Mog báñgi ókkole yar age yó endilla beca beci Rohingya koumor zalimi hórkot ókkol goijjé de asé. Busidongor Foyasire hóde yíanor mazé 700or uore mozlum Rohingya maiyafuain, morotfuain, guri guri fuain, bura buri, cámala maiyafuaindór uddá kotole am gorí baade, iín ítara no gorí hoiyóre militaryr uore tuli diyé. Lekin farailla yíanor maincé hoiyé de ze thaimor mazé eçe mamara ókkol óiye de asé, e thaimor mazé eçe fara iínor mazé honó militaryr member no ainné, buijjó niya? Te fara yíanor mazé asolor mazé 1000or uore Rohingya ókkol accíl. Te entu Mog báñgi ókkol zehón fara yíanor mazé góli óre dhoilla boroilla fattarazi goijjé de asé. Te farailla Rohingya koum iín 700or uore, mani 1000 hañsé hañsé Rohingya ókkol fara yíanottú bair ói neille, lekin 700 hañsé hañsé Rohingya koumore Mog báñgiye mani ruki felaiyé, ar ziín niki rote bole juwan mikká accíl asé, ar kessú dai goi de asé. Lekin 700or uore ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarare kotole am goijjé, guli maijjé, suri maijjé, zora diyé, ar fara yíanor mazé golai baade ítarare thalai thalai ere furat diyé. Buijjó né? Lekin iínor babote Mog báñgiye ki hoiyé? Iínor hóde añára no hóde militaryre maijjé de, yáto añára hóde militaryre maijjé de ítara Mog báñgiye en hoiyé. Lekin asól hákikotor mazé fara yíanor mazé honó military member no more, no, honó military member no accíl. Rohingya ókkole nize baze hóde Mog báñgiye goijjé de yían. Taher ehón duniyai yadde, yar baade duniyar ziín niki crisis group asé, dhoilla boroilla human rights group asé de asé, ítarar torfóttu iínor babote honó hotá hoódde en nái. Buzí faillá niya? Mog báñgi namor Mog terrorist ókkole yó ítarar ziín niki dagabaz, dukabaz media ókkol asé, iínoré estemal gorí, hár ekkán ítarar jurumore inkar goré, entole militaryr uore tuli de, entole ARSAr uore tuli de, goré de tará nize. Te háir ehón hotá óilo de Arkanor mazé Mog báñgi ókkole internetore bondo goríyore, yar baade Mog báñgi ókkole Rohingya koumore beci beci dhorot hófor mazé rakí baade, ítara zeto kisimor jurum kotole am ókkol goré de asé, iínore hámica jurum iínore cufaibolla buli ore kucíc gorér, hátiyaror dhore aró dhoilla boroilla dómki ókkol di. Yar baade ar kessú endilla Mog báñgi namor Mog terrorist ókkolor hémayotdar ziín niki Rohingya ókkol asé, kessú moder appúe, kessú bañalor appúe, dhoilla boroilla appúe ziín tuille de asé, ítarare yó estemal goré de dehá zar, ziín niki Rohingya koumore zulum goríbolla buli ore. Te etolla Rohingya koume yó duniyattú bisar sar, Rohingya koumor uore ziín niki zulum goré de asé, Mog báñgi namor Mog terrorist ókkole. Te lekin ehón hotá óilo de bazi ól, honó duniyai honó bisar no goríbo. Buijjó né? Honó bisar nái Rohingya koumolla buli ore, bolke especially tuñí agor musolman ói de hoile tuáñlla honó bisar nái. Buijjó, tuñí Arkanor hókdar, tuáñre tuáñr decóttu, tuáñr farattú, tuáñr zominottú, tuáñre hókottú mahárum óiye, tuáñr koumoré, tuáñr zatoré, tuáñr zominoré, tuáñr dórmoré, tuáñttú basa foribó de. Buijjó niya? Tuáñttú honó honíkkare hórafi gora no forer, bekosurore mara no forer. Buijjó né? Tuáñre tuáñr zominottú, tuáñr farattú ze tuáñre bair gorédde asé, tuáñre gorédde asé, tuáñr maa bóinoré hone rep goijjé, hone burai goijjé, tuáñre tuáñr farattú hone hókottú mahárum goijjé, tuáñr ducmon óilde de, ítalloi mukabala goríyore tuáñr hók tuáñttú lowa foredde. Buijjó né? Duniyar kanunor mazé yó ín honó golot no. Buijjó niya? Añára Rohingya koumottú, ze niki Bangladecor mazé badda badda ódor bahara, sódir dak di bana foribó de elómdar báiyain ókkol asó, onoráttu ínor babote báfa foredde ehón. Buijjó niya? Te already asé gairot ala Rohingyar bútore, ze niki Rohingya maa bafor báiyain ókkol Arkanor mazé already ehón mehénot gorér. Buijjó niya? Te hér, tuáñrattú no to endilla tarár dhoilla bana foredde. Añí tuáñrare en no hoi, tuáñra ARSA bonogói, RSO bonogói, ite bonogói, ute bonogói. Tuáñre Allaye suk diyé, demak diyé, hon rasta loiyóre, keéngoríyore tuñí tuáñr hók, tuáñr right faiba de. Buijjó né? Yián loiyóre kucíc goró. Saiyó. Te añárar koumor bútore añí hoi fari, bec buzé beci asé. Añárar Rohingya koume America deké ba US deké, third country beci deké. Buijjó niya? Te añára third country lla bóliyore zedún mehénot gorír, en ínore eccát bárat gorí ze 5% mehénot nizor decólla goittám bóli añára etodine decót zai faittám. Buijjó né? Lekin añára behaz zagar mazé mehénot beci gorír.